dando los vídeos de YouTube o como se diga, pues voy a poner el proceso de cambiar el tubo de mi moto a un tubo cono. Un MIF Cone. Entonces la gente de YouTube se acerca hacia la moto, enseña el tubo y luego la arranca. Así, pero no sé cómo hacerlo sin mirar. Ya está cargado la inyección. Que va. Pues este es el sonido sin el MIF Cone. A ver, Rubén, dale ahí al gas, dale al gas. Así suena. Bueno, pues ya hemos quitado el tubo. Entonces está tipo MotoGP. Vamos a darle al gas, Rubén. Carga la inyección. Madre del amor hermoso. Bueno, pues para la gente del YouTube ese, pues ya hemos puesto el tubo MIF Cone. Pero vamos a hacer la misma operación como hace la gente. Se acerca así, enseña el tubo. Bueno, ya habéis visto el proceso de cómo era sin tubo y eso, sobra decirlo. A ver, es que esto no se me da bien, ya sabéis. Lo de abrir la llave sin... Esto va luego para el foro de motos.net para que echéis unas risas ahí en el curro, ¿eh? Rubén, dale al gas. Rubén, dale al gas. Voy para allá. Bueno, como nos hemos ido a dar una vuelta con ella, pues ya está caliente. Vamos a hacer el friqueo. Dale gas, Rubén.